Mir hunn eis de Moie gefrot, wéi hale mer déi Lisaen auserneen? Ech fannen, am Moment geléngt dat eis ganz gutt. Vum Lisa Jacqué eriwwer bei d'Lisa Kurt an domadder bei de Cortège vun den Déieren, d'Karawann vun den Déieren, déi duerch Ettelbréck geet. Lisa, wou sidd Der drun? Sinn d'Déieren alleguer do? Kommen se no? Virun allem, et ass jo och waarm fir si. D'Déiere sinn alleguerten do a kommen och alleguerte gutt no. Mir si lo hei op der Plaz bei der Kierch a waarden hei eng Kéier kuerz. Dann herno klammen ech och eng Kéier hei vum, vun der sougesotener Kutsch erof. Da muss ech leider och nees trëppelen. Ech sëtzen hei gutt gemittlech beim Gilbert Bartholmy. En hat virdru scho gemengt, ech séit eng Kéier hei, jo, iwwerhuelen a selwer emol hei steieren. Mee ech mengen, dat iwwerloossen ech léiwer den Experten, well plazeweis ass et awer zimlech enk hei an eng Millimeteraarbecht. Wat ass hei fir Iech den Challenge bei där Saach? Boah, ech hunn u sech kee Challenge. Ech fannen einfach flott, dass mer kënnen d'Päerd hei de Leit weisen an ech hoffen, dass mer d'Leit e bësse motivéiert kréien duerch d'Kucke vun eisem Déierekaravan, dass se op d'Foire kommen, muer an iwwermuer, souguer nach haut, wann d'Méili ass. Dir hutt elo just gesot, déi zwee Päerd, iwwregens och Schwësteren, déi sinn éischter gewinnt, entweder déi ganzen Zäite méi kontinuéierlech eppes ze maachen. Wat maache se da soss normalerweis? Et sinn u sech Päerd, déi mat mat Marathon-Kutsch, also Marathon-Kompetitioune fueren an zum Deel och am Bësch leefen. An duerfir ass dat hei elo eng ganz aner Saach. Éischtens ass e schwéiere Won, et ass e Plateau hannendrun. Mir si jo frou, datt mer kënne mat de kleng Déieren hir transportéieren. Si kënnen jo elo schlecht hir Gockel op d'Schëller huelen an hei ronderëm lafen. An ech fannen, et geet awer, et geet awer gutt. Ech hat mer et méi schwiereg elo virgestallt. Majo, dir maacht dat tiptop. Ech géing soen, ech klammen och elo mol nees erof, trëppelen da bësse ze Fouss weider an da gesi mer herno och déi aner Déieren. Da kritt der nach aner flott Biller hei vu mir.